Адэкӏэ сыт жиӏэ щӏэныгъэлӏым? Мис ауэдэу иманыр фӏэщхъуныгъэкӏэ, псалъэкӏэ, лэжьыгъэкӏэ зыхэт пэтрэ, зыхэт пэтрэ, итӏанэкӏи цӏыхум гуэныхь къызэрихьа къудейм папщӏэ, гуэныхьышхуэ зэрилэжьа къудейм папщӏэ джауру къалъытэкъым. Лъагъурэ а илэжьын хуей лэжьыгъэхэм щыщ зыгуэр, ӏэпкълъэпкъым и лэжьыгъэ гуэр зыгуэркӏэ кӏэрыхуу щытми, зыгуэр къигъанэми, ар къудейм папщӏэкӏэ цӏыхур джауру къалъытэкъым. Къывгурыӏуа? Къеджэт абы. Несмотря на это, мусульмане не считают неверующими в результате совершения ими ошибок и грехов, как это считают хавариджи. Наоборот, братство по вере остается твердым, несмотря на ошибки. Зэкъуэшыгъэр, динкӏэ узэкъуэшыныр уи зэхуаку къыдонэ, гуэныхь илэжьа пэтрэ уи къуэш муслъымэным. Ар дауэ къызыхахыжар? Ар къызыхахыжар дэлил щыӏэщи ара. Цӏыхум гуэныхь къихьа къудей папщӏэкӏэ, гуэныхьышхуэ илэжьа къудей папщӏэкӏэ, джаур зэрымыхъум теухуауэ. Аращи, псори зэгъусэ пщӏын хуей дэлилхэр, псори зыгурыбгъэӏуэжын хуей. Зы дэлил зы гупыр мис а хъэуариджхэм зэращӏауэ, мис а Къурӏэным узыгъэшынэу, узыгъэгузавэу щыт хэт аятхэр къащтэу зэбжми, къагъэсэбэпа ауэ адрейхэр ящогъупщэри. Мыдрей мурджиӏхэр, мурджиӏ щыжысӏэм дей мы хьэнэфийхэракъым къизгъэкӏыр. Хьэнэфийхэм ар щӏыфӏаща жысӏа, именно аркъудейракъым, ауэ щытмэ, хьэнэфийхэм абыкӏэ ауэдэу еджэ. Мурджиӏхэр мыдрей Аллахьым и рахьмэтым ущызыгъэгугъ, Аллахьым и гущӏэгъум ущызыгъэгугъ аятхэм еплъ абыжми, ауэдэу узыгъэгугъэ аятхэр ущызыгъэгугъхэр щыщыӏэкӏэ, лэжьыгъэ умылэжьми, зыгуэрхэр къэбгъэхъуми, зыгуэрхэр пщӏэми ягъэ кӏынукъым, жари, мыбыкӏэ кърагъэлэлэхыпа. Къывгурыӏуа? А тӏум я кум дэтыра дэ дызыхуейр. Икӏи езымыгъэлейуэ, икӏи езымыгъэдалэу щытара. Аращи, сыт-тӏэ и дэлилыр цӏыхум гуэныхьышхуэ къихьами, джаур зэрымыхъум? Къеджэт. А кому будет прощено что-нибудь его братом, то следование по обычаю и возмещение ему во благе и выплате денег за пролитие крови. Мыр зытепсэлъыхьыр аль-Къисас жиӏэра. Аль-Къисасыр зыгуэрым зыгуэр къаӏэщӏэукӏа псалъэм хьэтыркӏэ, муслъымэн. Э? Щыуагъэкӏэ. Е хуейуэ. А, ауэдэм и дей абы теухуауэ сыт жиӏэр? А къаӏэщӏэукӏами нэмысуи къисасыр уеблэмэ зыгуэр ирищӏащ, е и ӏэ пиудащ, е и нэ кърихуа. Ар къисасым щыщ. Мис абы теухуауэ а сэ къызащӏа дыдэр ефщӏэж жимыӏэу езым, е езыр мыпсэужмэ зейхэм. Ар дыдэр етщӏэжынущ жамыӏэу хуагъэгъуу щытмэ, э? Хуагъэгъумэ, э, лӏо фщӏэр. Щыхуагъэгъум дей сыт ящӏэр? Э, мыстыр къраӏых. Дие жыхуаӏэр, уасэ. Е лъы уасэ, ауэдэу жыпӏэ хъуну щытмэ. Е мис а ӏэпкълъэпкъым щыщ игъэкӏуэдам и уас. Абыхэм псоми хуэгъэувауэ щыӏэ. Мыр мыра, мыр мыра жиӏэу диным. Мис ауэдэм и дей мылъкур къезыӏыхыну цӏыхум пхъашагъ хэмылъу, ткӏиягъ хэмылъу дахэу къритыну жреӏэ жар мыдрейм. Мыдрейм икӏи зыхуагъэгъуа цӏыхуми а и къуэшым и ӏуэхум теухуауэ зыхуагъэгъуа цӏыхуми имыгъэгувэу ирыретыж а мылъкур итын хуейр. Къывгурыӏуа? Аятым къыхэтхыну зыхуейр мис а и къуэшым, и къуэшым и хьэкъым теухуауэ къыхуагъэгъуар. Ар иукӏа пэтрэ, е зыгуэр ирищӏа пэтрэ, абы теухуауэ гуэныхьышхуэ къихьа пэтрэ, итӏани и къуэшым жиӏа, и къуэшуи динкӏэ и къуэшура, гуэныхьышхуэ къихьа пэтрэ, итӏаникӏи а къуэшыгъэ, динкӏэ къуэшыгъэр кӏуэдатэкъым. Къывгурыӏуа аятым къызэрыхахар щӏэныгъэлӏхэм? Тӏэйб, ар зы дэлил. Иджыри къеджэт адэкӏэ зы дэлил. Если бы два отряда из верующих сражались, то примирите их. Если же один будет несправедлив против другого и отказывается принимать мир, то сражайтесь с тем, который несправедлив, пока он не обратится к велению Аллаха. А если он обратится, то примирите их по справедливости и будьте беспристрастны. Ведь Аллах любит беспристрастных. Верующие ведь братья, примиряйте же их обоих ваших братьев. Ари нэхъ гурыӏуэгъуэжтэкъэ? Ауэдиз къэхъуа пэтрэ, зэзэуа пэтрэ нэгъуэщӏрэ зыджи иужьым дей. А? Муслъымэнхэр зэкъуэшщи зэвгъэкӏуж. Нагъуэрэ? Мо къезэуахэр джаурщи, жиӏэ, джаурщи, ефщӏэнур ефщӏэ, жиӏэ. Атӏэ, муслъымэнхэр зэкъуэшщи зэвгъэкӏуж, жери абы хуокӏуэ псалъэ. Икӏэм дей ар щыжиӏэж. Ар кӏэщӏу. Армырауэ аятыр нэхъ зэпкърытхын жыпӏэу щытмэ, муслъымэнхэм щыщ гупитӏ зэщыхьа абы. Ауэдэм и дей зэбгъэкӏужыну яужь ихьэн хуей, ар зэзгъэкӏужыфын цӏыху яужь ихьу зэрагъэкӏужын хуей. Зы гупым а тӏум щыщу зым секӏужынукъым, нэгъуэщӏынукъым, жиӏэу ныкъуакъуэ щӏидзэмэ, къарукӏэ фӏэкӏа пхуэмыгъэувыӏэнумэ, къарукӏэ ягъэувыӏэн хуейщ а ныкъуакъуэ цӏыхур. Алыхьым и унафэм къытехьэжыхукӏэ, мамыр хъужыхукӏэ. Мис апхуэдэу бощӏри, къигъэзэжауэ щытмэ, щӏегъуэжауэ щытмэ, Лей зэрамыхьу жи муслъымэнхэм пэжагъ хэлъу а тӏум я ӏуэхур зэхагъэкӏыжын хуей. Сэ сщӏэрэ зэхуакум зыгуэр къыдэхъуами, нэгъуэщӏами, зыгуэр яукӏами, сытами икӏи, а? Алыхьым и унафэм тету лей зэрамыхьу зэфӏагъэкӏын хуей. А? Ар зэфӏэкӏа иужькӏэ, ахэм и гугъу ищӏа иужькӏэ Алыхь Тэхьэлам унафэ ещӏ. Муслъымэнхэр зэкъуэшщ, ар зэвгъэкӏуж. Муслъымэнхэр зэкъуэшщи, зэвгъэкӏуж. Ауэ, зэзэуа пэтрэ, зэщыхьэжа пэтрэ, муслъымэным уезэуэныр, а, гуэныхьышхуэ пэтрэ, итӏанэкӏи зэкъуэшхэщи, зэвгъэкӏуж. Гурыӏуэгъуэ ар? Итӏанэ фи къуэшитӏыр зэвгъэкӏуж жери апхуэдэу къызэрыкӏуэ Къурӏэным. Зэкъуэшитӏыр зэвгъэкӏуж. Абы къикӏыр сыт? Тӏу фӏэкӏа щымыхъукӏэ зэбгъэкӏужын щыхуейкӏэ, нэхъыбэр нэхъыбэр зэбгъэкӏужыным ущӏэмыпщӏэхэ жура, нэхъыбэр зэгъэкӏужын хуей. Къывгурыӏуа? Апхуэдэу фщӏы, Алыхьми фыщышынэ, Алыхьым гущӏэгъу къыфхуищӏыну фыхуеймэ, жери аятыр абыкӏэ еухыж. Гурыӏуэгъуэщ ар ара?